Bueno amigos, en este video tutorial vamos a aprender a cambiar el tono de alerta de mensaje en WhatsApp. Para esto vamos a abrir nuestro iPhone Box o cualquier gestor de archivos, ya sea en iPhone, en iPod o en iPad. En mi caso va a ser un iPhone 3G y nos vamos a ir a la ruta de System. Nos vamos a User, Aplicaciones, presionamos WhatsApp y nuevamente WhatsApp. Esperamos a que abra y aquí van a ver, solo le ponen en tipo y van a ver nuestros tonos. Ahí están los mismos que salen en nuestro dispositivo, como lo pueden ver aquí. Aquí están todos nuestros tonos, que serán los mismos que están aquí. Ya que tengamos descargado nuestro tono, en mi caso lo tengo en descargas y es Waka Waka de Shakira. Me gusta ese tono, me gusta esa canción, así que le pondré ese tono. Lo primero que hacemos es respaldar el archivo que vamos a modificar. En mi caso va a ser boing.caf. Lo arrastramos hasta nuestra carpeta de respaldo. Vamos a nuestra carpeta de descargas y modificamos el nombre de nuestro archivo poniendo el mismo que el que aparece en nuestro dispositivo. Sería boing.caf. Le damos en sí. Siguiente, le presionamos aquí, seleccionamos boing y le damos suprimir para eliminar el ítem. Después de que ya se haya eliminado, lo único que tenemos que hacer es arrastrar nuestro boing.caf hacia la carpeta, o sea, hacia el iPhone, y listo. Nuestro tono va a estar listo en nuestro iPhone. Lo vamos a ver ahora. Miren, presionamos nuestro tono y este es el sonido. Lo ordenamos en guardar y vamos a tener nuestro tono en las notificaciones de WhatsApp. Una página buena para descargar tonos que les recomiendo es esta, audico.net. Es una muy buena página, encuentras tonos de los que quieras y si no encuentras el tono que tú quieres, solo presionas en upload, seleccionas tu canción y ellos te lo hacen como tono. Eso sería todo, espero que les haya servido mi tutorial. Hasta luego.